Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub tim 9 lub 7 hli ntuj na, 2026. Kuv yuav tuaj tham ib qho lus nruas los yog dab neeg na, tab sis zaj teeb meem no mas, zaj lus nruas no mas yog tsim teeb meem rau xyoo 2010 los 2011 ntawd sub. Xuaj ntawd xuaj peb thauj ntoo thauj pob kws no, ces peb dlha tsheb heev thaum ntawd, peb thauj pob kws thauj ntoo rau Nyab Laj ua li ntawd. Ces kuv tham zaj sab sib fuas zaj no mas yog nyav tau muaj 11 ob xyoos no xwb, nyav yog xuaj tsis ntev lus no xwb. Ces kuv tham has txug tas tus txiv dlaab muab tsheb rua tus yawm yij tsaav ces tso quas puj nrug tus yawm yij mus dlha tsheb na. Ces mam li muaj teeb meem ua ntu zus ntawd lug na yom. Ces nuav yog Nplog na, cov Nplog no, khub nam txiv Nplog no yog nyob rua lub zog Phav Kheb, muaj Noom Hej na. Rua qhov tas yeej muaj khuam cees no ces has los tsis txhum li na qhov no na. Puab tseem nov los yeej tsis txhum dlaab tsi li, rua qhov tuab neeg yeej has nru nre, thaum ntawd suav dlawg yeej has cuag dlaab tsi lawm. Ces kuv yeej qha kag tus tuab neeg na. Tus tuab neeg no, tus txiv dlaab mas hu ua Npaj Lais na, Npaj Lais, hu ua Npaj Lais no, Nplog na, lub npe hu ua Lais, ces pej xeem muab hu ua Npaj Lais na. Ho tus yawm yij kuv tsis paub lub npe saud hu caag, tiam sis tus yawm yij mas tus tuab neeg luj dlua sab dlua, ho tus txiv dlaab mas tuab neeg me aiv zog. Ces thaum ntawd dlha cov tsheb 12 lug, thaum cov tsheb 12 lug nyav tawm zuj zawg hov ces tuab neeg sib tw yuav tsheb 12 lug na, ces kuv muab tham rau peb suav dlawg tau noog. Ces lub xuaj ntawd los kuv yeej dlha hab, kuv tsis dlha tsheb 12 lug, kuv dlha cov tsheb 6 lug thwb miv zog. Ces peb puav leej thauj pob kws thauj ntoo tub yam, peb yeej ua xeb ua ke. Ces xyoo ntawd xyoo 2009, 2010 mus rau 2011, 12, 13, 14 ntawd na, lub sij hawm ntawd ntag na, peb dlha tsheb heev lub sij hawm ntawd. Ces tus txiv dlaab muab lub tsheb, tus txiv dlaab mas nws tuab neeg ua kam na, nws ua kam ces nws tsis khoom tsaav ces nws muab lub tsheb rau tus yawm yij tsaav ces tso quas puj nrug tus yawm yij mus muag pob kws no na. Yuav pob kws mus muag lauj, thauj ntoo rau Nyab Laj, Nyab Laj nrad thauj ntoo ces peb thauj ntoo mus rau ciam teb no na. Ces tus yawm yij los yeej muaj quas puj lawm, yeej yuav nws tus muam, puab nyob ua ke tuaj lub zog Phav Kheb. Phav Kheb no ces peb cov neeg nyob Xeev Khuam los cov tuab neeg nyob ntuj qub qab no ces paub taag lub zog Phav Kheb. Moog Noom Hej no rau Phav Kheb moog 30 kilomev xwb mas. Ces txuj kev moog rau Phoos Xab Vam. Ces kuv tham rau peb suav dlawg na, txuj kev tso quas puj nrug yawm yij moog. Ces ob leeg moog ces pw los pw huv tsheb, mus nyob nram daj ces kaj ntug mam li, tag kis mam hla daj rau sab tid ua li ntawd. Ces pw ces pw huv tsheb li lauj, yuav mov los noj huv tsheb li lauj, tej muaj hab fawm ces mus noj fawm, tsis muaj ces ntim mov rau huv tsheb ces ob leeg noj huv tsheb. Ces txiv dlaab ua kam, txiv dlaab kam nyob tim tsev, txiv dlaab tsis moog li, ces tus quas puj hab tus nam dlaab hab tus yawm yij xwb, ces nyob huv tsheb, pw huv tsheb dlha tsheb ua hov li. Ces chiv thawj ces kuj ceev cai mas, yeej tsis tshua sib thab no mas, koj yeej zam kuv ib zam koj, tab sis tsav tsheb tau ob peb lub hlis ntawd li lauj, ces cuas kuaj has tas ua ua tes sib paub sab lauj, ces ob leeg ces pw huv tsheb, sim ua huv tsheb li lawm, ua neej huv tsheb. Ces ua ua tes mam li xiam lav qau zus, xiam lav qau zus na. Ces ua tau ib xyoos los ob xyoos dlawg, ces mam li tiv tas, tus txiv dlaab mas mam tiv tas tiv tas ces muaj neeg has qha, ces cov nai tsheb cov tsav tsheb ntawd los coob coob tug yeej pum ces puab yeej lais ngas rua Npaj Lais hab no ces Ua li ntawd Npaj Lais tus quas puj los yeej tuab neeg zoo nkauj hab, tus yawm yij los yeej tuab neeg luj sab hab. Tes tej tus yawm yij mas qaug lub dlua tus txiv dlaab os, hab tes txaus nws npuab dlua, hab tuab neeg tes muab tso ua ke los ntau hli ntau nub lawm ces puab sib swm lawm ces cuag nam txiv li na. Tes ua Coom Kuaj has tas, ua Npaj Lais ntiag tsis laib li hab. Ces muaj ib nub ces nim no Npaj Lais tiv tas ob tug mus rua Ub Doos Xais, mus dleb li, mus rua Ub Doos Xais, Luam Phab Npas, Vias Cas li ho lawm li ho, hab lug rua Noom Hej no rua Xais Des, mus rua puag Vib, thauj ntoo mus rua puag Vib lawm li. Ces hla cov teb Nyab Laj lawm li ces ob tug mas tau zoo sim ua heev li lawm ces ua Coom Kuaj ob tug sib leeb ces ob tug tseg tsis taug li os. Ob tug sib tseg tsis taug li ces ua ua tes Npaj Lais kuj ntiag tsis laib lawm, tsis zoo ntiag lawm ces ob tug mus rua Ub Doos Xais, ob tug mus thauj khoom Ub Doos Xais li, mus rua Ub Doos Xais lawm li ntag, dleb los los lawm li ntag. Ces Npaj Lais mam li caij ib lub tsheb miv tib tas caum qaab, caum qaab ces mus txug Ub Doos Xais ces nws muaj phij noob ces nws kom puab xuaj nrug nws mus nteg, mus tib tas ces mus nteg laib ces ob tug tab tom sib ua huv tsheb lauj. Ces Npaj Lais puab muab nteg laib ces puab muab nas khi rua sau Npaj Lais lub tsheb Vigo. Npaj Lais muab pab rua tom lub dlaab tom qaab, muab khi tom qaab Npaj Lais muab thauj lug tsev. Muab thauj lug txug tsev ces mam lug sib has ces muab tsheb luj pov puag tom ub li os. Ces caij tsheb miv lug ces lug sib has ces tus yawm yij lawv thov Npaj Lais, tab sis kwv tij has tas tsam no Npaj Lais quas puj no puas kam yuav Npaj Lais lawm, Npaj Lais los puas kam yuav Npaj Lais quas puj lawm no ces Npaj Lais quas puj los tib tug yawm yij ho ces yuav ua tug tsis kam yuav Npaj Lais hab no tuaj. Ho Npaj Lais los Npaj Lais tas nws cuab rua tus yawm yij tsoob ces kuv tsis yuav hab no ces Npaj Lais tsis yuav hab no. Ces ca le muab sib nrauj, muab sib nrauj ces Npaj Lais nam muam los cas tsis kam yuav nam yawm yij hab lauj. Npaj Lais nam muam chim ces has tas phem li ntawd tsis yuav li hab. Tus nam dlaab los nws tseem qi muag nti tsoob hab ces tus muam los tsis yuav tus yawm yij li hab no tuaj ces Npaj Lais nam muam los tsis kam yuav Npaj Lais nam yawm yij li hab no ces sib nrauj hab no ces ua ua ces Npaj Lais puab muab sib tham tag ces Npaj Lais muab Npaj Lais quas puj nrauj tag ces Npaj Lais nam yawm yij ces, Npaj Lais nam yawm yij cia li muab Npaj Lais nam muam nrauj hab ces Npaj Lais cia li yuav kag Npaj Lais nam quas puj lawm, Npaj Lais nam yawm yij yuav kag Npaj Lais nam quas puj li os. Nam dlaab nam yawm yij sib yuav luag li ces cia li sib yuav li ces Nplog has tas txaj muag dlhau lawm, ob tug dlev no ces kav lam nws, tus phem ca phem tus zoo ca zoo ces puam chawj no ces Nplog has tsis laib li cas ces ob nam ca ua dlev sib yuav li ces ob tug tub sib yuav ces peb tseem thauj ntoo na, ob tug tub sib yuav ces Npaj Lais hab Npaj Lais tus yawm yij hab Npaj Lais tus quas puj ob tug tseem, peb tseem mus sib ntsib nrag ciam teb na. Ces peb thauj ntoo txug nrag ces ob tug tseem nyob nrag ua khwv khwv mas ob nam yeej tsis txaj muag li ntag. Sib yuav ua nam txiv ces yeej yuav dlua ib lub tsheb kom ob lug ces Npaj Lais lub mas ob tug tsis tsaav lawm, muab rua Npaj Lais rov qab Npaj Lais os. Ces ob tug ca le tsis, ob tug ca mus sib yuav, ob tug yuav dlua ib lub, yuav dlua ib lub tsheb kom ob lug ces ob tug dlha ob tug li hab ces peb thauj, ces npaj no Nyab Laj dlav peb thauj qos ntoo puag tom Mws Phu Kuj lug rua ciam teb ces Npaj Lais ob nam txiv los thauj qos ntoo, kuv los thauj qos ntoo ces peb ua ke txug nrag ciam teb hab. Kuv pum ob nam nyob nrag tas kuv, peb nyob ua ke nrag kuv muab saib saib tas ob nam ca sib yuav lawm. Ces ca le sib yuav ces ob tug ua neej quas ntxhais li lawm li ntag. Ces Npaj Lais ca le, Npaj Lais nam muam ces yawg muab yuj ces xyov kuv tsis nug puab xyov puas tau qhov yawg los tsis tau, xyov puas muaj tug yuav lawm, tsis paub li lawm. Ces Npaj Lais nam yawm yij ces yuav Npaj Lais quas puj lawm, ho Npaj Lais ho mus yuav dlua tug tshab lawm. Ces tsum li ntawd. Ces muaj ib zag Npaj Lais thauj pob zeb tuaj txug ntawm peb nuav, Thauj pob zeb tuaj rau puab tsev no tes tuaj thauj pob zeb ntawd tes kuv mus nrug Npaj Lais tham tham ne. Kuv dlaag dlaag Npaj Lais tas koj tes zoo tsuas nyob Nplog teb xwb, yog koj nyob Meskas teb tes koj taag, koj has tsis laib dlaab tsi, nyob Nplog teb no koj txhad laib xwb. Koj has txhad laib ub laib nuav xwb, yog nyob Meskas teb ces koj taag lauj. No ces Npaj Lais tseem luag luag rau kuv. Ces kuv tham rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg, tham rau suav dlawg tas txuj kev kws koj muaj tsheb koj muab luas ntaiv luas tsaav koj tso koj tus quas puj nrug luas moog, mas thov tseg na. Suav dlawg tseg. Moob mas kuv tsis tau pum tsis tau nov lawm, kuas Nplog tes kuv pum khub nuav lawm na, kuv pum cov Nplog nyob Phav Kheb nuav muaj teeb meem le nuav lug lawm na. Tes npaj ntawd ces peb quas Moob quas Nplog ces caav nrug nriag ib ntus le, tab sis mas peb caav los ob tug sib yuav ces ob tug yeej tsis xoom cai twg twg tes, ua le tej laug has ntev los kawg has 3 xyoos, has luv los kawg 3 hlis xwb ces tsum, suav dlawg twb tsis ncuj hab lawm. Ob tug ua ob tug neej tam sim no ntxim ob tug tsiv mus nyob Vias Cas lawm sub, los sawv yog nyob Phoo Xab Vam ntxim yog nyob Vias Cas sub lauj. Tes qha rau suav dlawg paub le ntawd khub, qhov teeb meem no tes yeej muaj khuam cees na. Qhov no tes yeej muaj khuam cees le, yeej tab meeg has cov npe le los tsis ntshai le na. Rau qhov tas has los yeej pub ib tsuaj plaub ntug tsuj yug lawm rau qhov yeej muaj khuam cees na qhov no na. Mas kuv xav tham rau peb suav dlawg cov kws muaj tsheb, tso lwm tus tsav tsheb yus tso quas puj nrug puab mus no tes puab tab tom tau zoo sib ua xwb no na. Ces suav dlawg, kuv tham ib zaaj lug nruag le nuav, tsis yog lug nruag le os, qhov no ces muaj tag tag na ces tham rau suav dlawg paub le ntawd kom suav dlawg noog, suav dlawg cov muaj tsheb kom suav dlawg cev faab le ntawd na. Ua kev kawm has tas kom suav dlawg txhob ua le ntawd. Hu quas puj ces has ncaj na, tseem hlub koj koj hlub nws le na. Yog nws lwm tug muab mos ua kag ib teg xwb ces nws nyam puab kag le na quas puj na. Tes ces puab muab ua kag peb teg xwb ces quas puj ces tus twg ua ces tus twg ua tus ntawd pab cas ces tus ntawd yog tus zoo xwb, quas puj mas li ntawd na. Peb los ib yam, koj tseem ntsib puab tug los koj muab puab tug ua lawm ces puab tug yeej ncu koj tuab yam li na. Ces quas puj no mas sab miv miv, quas puj sab miv miv ces puab muaj ib teg ces caum luag nyuj ncav li lawm no na quas puj na. Ces nws zoo li ntawd ces tham rau suav dlawg, suav dlawg txhob tso quas puj mus li ntawd na, cov muaj tsheb na. Dlhau ntawd cov tsis muaj tsheb los ib yam. Mas koj tso moog ces moog hab moog ces sib leeb sib paub sab ces kawg sib ua no xwb na tus neeg na. Nws tsis muaj dlaab tsi li os. Ces tham no rau suav dlawg, kom suav dlawg cev faaj, ua kev kawm rau suav dlawg tas kom suav dlawg txhob tso quas puj nrug luag moog li ntawd. Moog ces mag luag ua xwb, luag ua taag ces quas puj tuaj luag phaab lawm ces quas puj tsis tuaj koj phaab lawm no na. Ces quas puj no ces tham ces has sab cov quas puj mas, nws kuj tsis yog taag tug, nws tus puav tab sis mas yam tshab tas mag tus twg ua tes zoo nyob ces nws qhuas tus ntawd ntau dlua li xwb na. Ces tham rau suav dlawg paub li ntawd. Zaaj nuav ces cov kws paub, kuv tham no ces cov kws paub kuv ces cov kws nyob teb chaws no ces puab noog puab paub na, ho cov tsis paub ces txhaj tsis paub, cov paub ces kuv tham no ces puab yeej paub lawm, puab yeej luag luag tas yawg has qhov ntawd los sas no ntag. Ces li ntawd na, tham los rau ib tsoom phooj ywg suav dlawg, yog cov quas puj phem tsis zoo nkauj ces tsis ua caag mas. Kuv xav has rau cov muaj quas puj zoo nkauj na, txhob tso nrug luag moog, tso nrug luag moog ces tsam mag luag tsoob no na. Ces tham los rau suav dlawg xwb, tsis has cov nyob teb chaws twg, nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, rua saab Meskas teb, Fab Kis teb, saab Australia los ib yaam na, cov nyob rua txawv teb chaws, nyob rua saab Canada los ib yaam nkaus. Peb txhob tso quas puj nrug luag moog li ntawd. Tso li ntawd ces puab sib sim tau ces puab sib tseg tsis taug ces puab cia li tsis ncu yug ces puab ncu tus tod lawm no na quas puj na. Ces tham li ntawd xwb, tham ua kev kawm rau suav dlawg kom suav dlawg paub has tas tso quas puj moog li ntawd ces quas puj yuav moog ntxeev sab ua li ntawd, es kom suav dlawg cev faaj ua ntawd na. Ces lug ces tham li ntawd xwb, muaj tsi mam li tham dlua lwm zaj tshab na. Sib ntsib dlua.